Helo! Nawr, fi siŵr bod fi fod yn neud rhywbeth fel ymarfer rhagor yn hyn o bryd, ond yn lle, dwi'n chwarae tennis fwrdd gyda Michael! Ti'n iawn, Michael? Yndw, diolch, ti'n iawn? Ie, yeah, be nes ti neithiwr? Gwyliau Big Brother. Oh, ond i'n dda? Wel, gafodd efeillio rhyw barti pen blwydd bach, ond yna lot o slap yn mynd ymlaen. A ti'n bod yn siarad am Big Brother nes ma'n rhagor? Yndw, dwi'n siarad efo Fion Wyn o Tipyn y Stad am Big Brother heddi ma. Edwch mlaen i chfarfod ti. Ie. Wel, ti'n siŵr be nes i neithiwr? Be? Nes i weld Shrek 3. Oedd o dda? Na. Pan? Wel, na. Nes i fwynhau. Allt gael peth arall, please? Ww, diolch! Ww! Mae fel Wimbledon fan hyn, dwi. Mae'n ni ball boys yn edrych lle gyd. Na, oedd yn dda, just, oedd y ddwy ffilm gynta am well. Reit. Ond llais Justin Timberlake yn ddigon i wneud i fi fynd. Tyma. Reit, hen JT. Ydai mwy. Ond na, mae bendant werth yn diweld e. Achos mae yna babis yn dweud. Be, babi bach Shrek? Babi Shrek. Dyn y werth. Ydy. Oh, diolch. Ydy, mae nhw mor cute. Ac nes i... Oh, ball boy! Come on! Felly, ie, dyna fi nes i neithiwr. Ond, fi siŵr fi fod yn rhywle, a ti. Mae'n siŵr bod rhywun yn mynd i ddod, nawr mae'n mynd i weiddi arno ni. Reit, oh, wel. Byn awn i te. Gael ei dodge bach fa, mas fi. Ie, ie, ie. Blaen Fon, hynna ma. O, ie, fi'n gwybod. A Neil. A Neil, fe. Felly, lot o... O, actorion o Tipyn o Stad. Nelwch ma'n, ti? Wel, cynos, fydd hi'n tipyn o stad, ma byd. O, na ni te. Wel, dyna ni am gario ymlaen. O, ni'n neud yn dda fan hyn. I chwarae, tra bod chi'n mynd off i wneud blog Mari neu Rhydian, ie? Cerwch i'r gornel sinsir neu rhywbeth. Tymod, dyna ni ddim yn perthyn i'r gornel sinsir na. Brunettes, dyna ni.